Lakha nerkep Lumbajong constituency APHLC MAC candidate Rajen Timung apharman APHLC bike card rally kapado. Ex UPDS Welfare Society asai hem kimi kangpupon. Kardom, pini Karbi Prime Time birta along pen neli Thari Sarnong Klanse, non birta angton pen arju-ik tha. Vosik nerkep arni kedoji 13 angdeng Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan pini Diphu pen polling asaiphu chokomar atum Heloving polling stations anan kedam pangchenglo. Karbi Anglong arongsopi Diphu pen kilometer 90 an kahelo vote kejok adim mate polling stations along apor ateng kapali damji aphan pini Diphu Govt Girls High School lapen Diphu Govt Boys Higher Secondary School pen polling asaiphu chokomar atum apor ateng kapali damji aphan kengkam chejor pangcheng pontanglo. Chethan dame Diphu election district keparlo long 21 Heloving vote kejok adim pini polling saiphu chokomar atum kilik ason amo cheponsi Diphu rongsopi pen bartanglo. Vosik 6 arni lakha 18 Lumbajong along pen APHLC pen karjapdun abangphu Rajen Timung apharman ongdung arat methang methang akhi pen jangthu chethai pen Diphu pen Manja an motor kapachejengpon. Lakha 18 Lumbajong constituency APHLC candidate Rajen Timung apharman pini Diphu Lorulangso pathu aklam along pen Manja hithi an bike, auto, car pen bang suri suri armu kachejeng. Inglong aso akhei rengver nangji pu pen APHLC pen inglong aso apharman arjap thip pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along 26 constituency along ta kachepahai lapji aphan dode sangse pensi dolo. Pini bangso a-rally along ongdung arat kachetongdun pen APHLC candidate Rajen Timung aphan Lumbajong arat kapahaiji aphan sitame lamchak chipipon. Sixth Schedule longri pusi alanglitum chetoklo. Lapen ongdung arat neli ke ajat api mo ave. Tangka poisa ta ne rat aphan pi mo ave. Lapen rat atum ta neliphan nangchini, neli rideng thang ma ave pu. Seta ethe alanglitum rat atum aning chethe kedo. Je khei longri kacheraikom ke la APHLC along henlo. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen itum chitumi ke la case kehai tang paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen, law aron ateng pen chitumi ke itum 2017 aningkan PIL case pilo, itum order longlo 2018 aningkan. Council along separate voter list selam nangji pu labangso nelitum pubomlo ta selamledet pen High Court pen order longlo kanta la non kedobom BJP atum chevar chor ke lake therak meme alam. Laso apotsi non Sixth Schedule along pulo lake che aso atum ke vote ta nangjokdun longle pule kopusi candidate nangpidun-etlo mati. Lapen vote nangjokdun longle ponchot kele nang candidate si nangthurdun. Non ke thekdam longlo Tuliram Ronghang ta non CM longle. Kelongji kalilo non ke bang. Keche ke Bihari atum si bang CM nangkemanpo. Laso aning kipung, laso aning kejangje si ongdung auto ese eson atum bang amethang methang jangthu chethai si amethang methang auto pen rally nangdunlo. Ongdung lang kejor auto atum, tempo truck atum, truck association atum, lapen kaprek kaprek hamphang asong atum, latum kadokave aning pungsi la khei longri cheraikom thip nangji pu mathasi alanglitum pini nangbarlo, hajar hajar amonit nangbarlo. Tangte pen nangli pini ke last camping lo lapen nangli kedamtang an nangli camping kedam pen laso angbong pen nangli ko-an ning chethe dolo ladak arat pen ko-an longji nangli non assessment ateng pen. Neli non la Lumbajong along, mo pen neli thanlo Lumbajong arat non dungle tanglo. Resap lo. Keche aso alongle apatta cancel sena, keche aso apatta ingthan sena, keche amen voter list pen ingthan sena, lapen sakuri anta nangkecherai thip labangso pen itum cancel senang pu pen amat non ke arong arong. Di mane, BJP Congress pen che-osi nelitum along vangbomlo. Lapen Independent along kedodun atum an along ke dak nelitum along si vanglo. Independent ke haihe lake. Pen bang komane si kepathur pu alam ta chinilo. Lapen non Bihari ta inut independent do todi. Kaprek kaprek ta independent do todi. Lahai atum an ta sab ilitum along si non nangvangbomlo lapen nang plus bomlo lasi. Pini a-rally pen chetheklonglo. Pen itum arong arong kedodam an ta nanglitum an cholo klem ponpe menot pusi ini nangpathedun thip, nangpathedun thip. Lapen pining ve pen penap angbong BJP pen Congress atum kevang dopik lang. Te non ephong abang ke APHLC pensi na, APHLC si council chari longpo ma nangtum nangtum ma? 100 percent lake. Athe West pen nangkehai dopik ini. East pen dopik. Athe ma non chini-etlo ke mati di lahelo. Lasi non itum abang ke la BJP lapen akaprek National Party aphan ke kerem vekpo lahelo. Namlamso apor aphan birta mo ingtonik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dhin mophit puthot birta along vangthiklo. Vosik 6 arni Rongmirdan Matipung Ex UPDS Welfare Society asai hem kimi kangpu pon abirta nangle. Bangso asai hem kedamtang arni ke Thong Nokbe statue adung along Ex UPDS Welfare Society sai hem dolo. Sitame asap kasiksak kedokok lapen kedamtang arni tame penang an Ex UPDS cadres angbong lam klanglo. Aphi lamklar tame piponlo. Lasi non akimi sai hem Matipung Rongmirdan along longle riponsi Ex UPDS Welfare Society sai hem kimi ingpulonglo. Bangso sai hem kimi kangpu Ex UPDS Welfare Society mephu James Phangcho lapen bidisar Longsodar Singnar atum arideng ingpu pontanglo. Laso along kongchunbang Harvest Ronghang, dihin chunbang Elvis Rongpi, klembangphu Janata Ronghang, Parpat Timung, Imsing Timung, Michael Ronghang, Mohon Bey, Joel Bey, Harlong Teron, Thengtom Teron atum chetongdun. Mate pu Matipung anatthu ilitum Ex UPDS Welfare Society sai hem kimi kangpu labangso along nangchetongdun itum bidisar Longsodar Singnar sir. Lasi pini ilitum laso chingpu labang isi abang ning arong lo, athe kedamtang achiklo malom pen masapso ning kedonojin ason do, kadokave ilitum cadres mate ex UPDS cadres kadokave sitame aning kebiri ason dokoklo. Athe kadokave ta chinilo, kedamtang halaso Diphu town along mat nelitum Welfare Society asai hem dolo, lasi halaso alongle kopi koson pensi dam nangkok ma labangke kedamtang a press meet an nelitum pachini-etlo. Halaso angthun ateng pensi prapjin pen sai hem kimi doji virve pu pen pini labangso thotsi pini ilitum ladak town angbong mat kali pusitame asap arlo chat puvoiphit sitame ilitum pini society alongle, society ahem kimi dolo. Lasi ilitum asar atum aphan sitame choro nangkokji lapen choro re un-e. Athe alanglitum alam chak ateng pen pini ilitum aphan society ahem, society alongle labangke ilitum aphan nangchipithulo. Lasi kadokave officer atum aphan ta kurvangthulo. Lasi kedo-an cadres atum aphan an sitame neli ahin pen choningri abangke lahai lam chivarve ra non abangke kosonsi society pangtangthuji ma, aphrang kosonsi ponthu thekji ma, labangsi kadokave ta chirap chitopo pusi neli ahin pen kadokave cadres do-an aphan sitame choningri ponlo. Ladak ke ladak alongle abangke chiri isi. Chiri isi. Chiri isi si endunlo, lapen meyadi patta, ladak ta meyadi patta. নতুন সাহসেৰে আৰু নতুন উদ্যমেৰে আমি আগবাঢ়ি যোৱাৰ কথা আমি চিন্তা কৰিছোঁ যে যিসকলে আজি ইয়াত উপস্থিত নাই, তেওঁলোককো আমি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি তেওঁলোককো আমি আহ্বান জনাইছোঁ যাতে এই x welfare society ভৱিষ্যতলৈ যাতে আগুৱাই যাব পাৰে। আমি যি উন্নয়নমূলক কামৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ইয়াত যি কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ কৰণীয় যিখিনি আমাৰ প্ৰাক্তন সদস্যসকলেও ইয়াৰ দায়িত্ব আছে। গতিকে মই সকলোলৈকে আহ্বান জনাইছোঁ যে আহিবলগীয়া দিনবোৰত আমি সমিলমিলভাৱে আমি কাম কৰি আগবাঢ়ি যাম বুলি মই আপোনালোকক আহ্বান জনাইছোঁ। গতিকে মোৰ বিশেষ ক'বলগীয়া নাই। আজি আমি এই ঘৰখন নতুনকৈ উদ্বোধন কৰিছোঁ। এইখন হৈছে আপোনাৰ x UPDS welfare ছ'চাইটিৰ কাৰ্যালয়। লগতে সেইটো এটা ভৱন নিচিনাও হ'ব। ইয়াত আপোনালোকে যদি দূৰৰ পৰা আহে, ইয়াত থকাৰ ব্যৱস্থাও হ'ব। কেডাৰ্ছসকলে যদি ডিফুলৈ আহে, ইয়াত থাকিম বুলি ক'লে ইয়াত থকাৰ ব্যৱস্থাও আমাৰ আছে। গতিকে সেইটো অফিচৰ লগতে আমাৰ ইয়াত ভৱন বুলিও ক'ব পাৰি। আৰু ভৱিষ্যতে আমি নতুনকৈ আকৌ খুব টাউনৰ ভিতৰতে আমি নতুনকৈ তেনেকুৱা কাৰ্যালয় বনোৱাৰ প্ৰচেষ্টাও চলাই যাম। সেইটো কিছু সময় ল'ব, এতিয়া বিশেষ ক'বলগীয়া নাই, এইখিনিয়ে। Bharatiya Janata Yuva Morcha lapen Mahamaya Mondol Committee ahin pen patir piponsi kepajutsi arni Mahamaya Constituency BJP pen kachotoidun abangphu Lunsing Teron apharman pen hum 500 sose motorcycle kapachejeng pen Mahamaya angkang kilik kapachethang asai kepamanpon abirta nangle. Pini Vosik niphai 6 arni Mahamaya Constituency BJP candidate Lunsing Teron apharman kapamanpon motorcycle kapachejeng asai kedengpon. Bangso motorcycle kapachejengpon asai along hum 500 sose motorcycle kapachejengponji aphan pura adap porphai 9 pen Dongmukak along kedo Indian Oil along motorcycle kapachejeng abangphu atum aphan jangthu chethaponsi Sarjeng Tiniali pen pachejengponsi Mahamaya Constituency angkang an motorcycle kapachejeng pen BJP candidate Lunsing Teron aphan kapadusi vote kerek pipon. All Mahamaya he. Atum lapu kipuri aphan si pini ladak virere lo je jangthu thaiponpo aphan. Hum ko-an motorcycle dopo? Hum pharo 3000. 3000. 400 motorbike. 400 doi. Something, 400 plus doi. Dak pen ko dan pen lo dam ke? La, pu kini lo all la Mahamaya lo. La, ato kan ta damlo. La motorcycle pen loksi dampo. Motorcycle pen lo. La aphrang la Gypsy aphrang po, la sopsi la motorcycle. Thang ni ma puta puta. Oh, la APHLC along penang an Mahamaya youth atum kedun po ahok ma? Ahok lo. Ahok lo. Oh. Ante kosonlo nanglitum youth ahin pen pilo puji ke counter attack ke nangtum? APHLC along pen ke. Lake si khela mati di. Lahai ke bang ke opponent ta dopo bang ke lake dak ke. Ajat ta dopo lasi. Lahai bang ke chuku thai avelo. Ada ni hak tuan ada patu nak dak ni hak tu dak kola nak. Kami APHLC pen nang nelitum youth ahin bang ke lapulo je. Mahamaya non ke bang ke Lunsing Teron pahai nang pusi nelitum so. Anuttin ta kachingri lo. Lasi nelitum bang ke lapu chini chingsampo lasi pahai. Ante Yuva Morcha ahin pen non akong MAC election koson nangtum haivekpo mate ongdung abut pensi haiji pu nangtum ning chechak? 100% nelitum haivi pu nelitum. Ante nelitum meeting kedam anta ba nelitum la election campaign kedo anta sob lasonsi nelitum ning chethepo. Pini Karbi Prime Time birta ke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.